L'épouvantail est amoureux d'une hirondelle, mais il a honte d'être aussi mal attifé. Alors dès qu'il entend le moindre battement d'aile, il fait tout pour ne pas se faire remarquer, baissant les yeux sous un chapeau de pacotille, et profil bas tel un voleur de grand chemin, maudissant la tempête qui le déshabille. L'épouvantail n'est plus qu'une peau de chagrin, effrayer les moineaux à 10 lieues à la ronde, quand on est loin d'être aussi méchant qu'un fusil. N'est-il pas de souffrance plus terrible au monde? Songez l'épouvantail au pays de l'exil, avoir toujours les bras ouverts au vent des plaines, pour ne jamais les refermer sur le bonheur. Aucun orage ne m'a donné autant de peine. Faites la ronde autour de moi, n'ayez pas peur. Alors il sent comme un soleil dans ses entrailles. Les blés sont mûrs et près des feux de la Saint-Jean, des couples de silhouettes se prennent par la taille. On dit que l'été sera encore plus chaud qu'avant. Regardez sur les blés le bal des hirondelles, et comble de surprise dans la plaine en ripaille. Tout à coup l'une d'entre elles s'est posée sur la manche de l'épouvantail. Et voilà qu'aussitôt le clochard immobile a fait un pas puis deux, puis s'est mis à marcher, avec sur son épaule un petit volatile, pour lui montrer la route et l'ombre des pommiers. Ainsi voit-on parfois au cours d'une existence, pour vous ressusciter, une main qui se tend. Mon histoire est finie et la vie recommence. Merci mon hirondelle, mon amour, mon printemps. C'était les années 70, on courait devant la police qui nous faisait éternuer. On avait le cœur campagnard, plus tout à fait 68 arts, pas encore tout à fait rangé. On avait la fleur sans fusil et la guitare au pied du lit, où l'on pourrait faire des gamins qui grandiraient sur les cailloux, emmenant à l'abri du loup la chèvre de Monsieur Seguin. On a vidé tous les tiroirs pour se payer un vieux manoir dans les forêts du Périgord, où l'on aurait pu faire l'amour une bonne douzaine de fois par jour en n'écoutant que notre corps, où l'on aurait planté des choux dans un jardin potager sous les lourdes branches des mélèzes, loin des apports de la chimie, au vent de l'agrobiologie et dans le parfum des merguez. On défilait sur des vélos pour arrêter toutes les autos qui polluaient le centre-ville. On ignorait en pédalant qu'on serait les futurs clients de l'industrie automobile. On pédalait main dans la main en se disant qu'après-demain la vie serait une autre vie, un peu comme dans les îles de White, et les chansons de Graham Allwright ne nous ont jamais contredit. C'était le temps des écolos, où l'on avait le cœur plus gros qu'un poste de télévision. Le temps des pullovers troués qui se plaisaient à dévoiler la pointe alerte des nichons. Le temps des fleurs dans les cheveux et des paillettes autour des yeux, où tous ensemble nous partions à la rencontre du hasard et à la pêche au nénuphar et à la chasse aux papillons.
C'était un temps communautaire, le temps du retour à la terre et des concerts de percussion. Margoton filait sa quenouille et Billy nous cassait les couilles en martelant 25 bidons. Quand on était en panne d'amour, il y avait toujours la Cronenbourg à la rescousse pour nous aider à chanter les copains d'abord et toutes les conneries du folklore qui faisaient danser les couples bourrés. On n'a pas trouvé la clairière, le paradis à ciel ouvert où le bonheur était facile. On a sorti le drapeau blanc au désespoir du rat des champs qui a rejoint le rat des villes. Mais quand je remonte au grenier pour écarter les araignées de la guitare et du vélo, je me dis que les temps viendront où d'autres que nous traceront la piste de l'Eldorado. Bienvenue, monsieur Janvier, je vous souhaite la bonne année, bien que vous ne passerez pas l'hiver. On ne peut pas en dire autant de l'amour époustouflant qui m'a fait tourner le sang à l'envers. Mon amour que j'emmitoufle de mes bras et de mon souffle métamoufle dans ma moufle et partons sur les chemins de traverse où la bise gifle et gerce les grands arbres noirs qui bercent ma chanson. Est-il plus joli tableau que le givre des vitraux, des fenêtres fermées au vent d'hiver? Ce matin, le vent du nord a bouleversé le décor sous un ciel qui fait du tort à l'enfer. On peut y écrire je t'aime et tout un tas de blasphèmes qui font les plus beaux poèmes jusqu'à l'heure où le soleil les efface, mais nous garderons les traces de ces petits mots qui passent par nos cœurs. Grand merci, monsieur Janvier, grâce à vous, j'ai su garder bien au chaud et protégé de l'hiver ce petit rien d'amourette, ce pétale de pâquerette qui remplit de sa silhouette l'univers. Oh, dis donc, ce n'est pas trop réaliste, c'est bien trop idéaliste, c'est un vœu d'aquarelliste, mais tant mieux. Tant que dure la chansonnette, j'ai des lampions dans la tête et le reflet d'un poète dans tes yeux. Au revoir, monsieur Janvier, 31 jours ont passé comme un charme, auréolé par l'hiver. Plutôt que de partir en Afrique ou vers l'Orient, les oiseaux sont restés dans nos gouttières. Peut-être qu'un jour lointain, sur les neiges du jardin, de moineaux feront un brin de chahut. Alors mon amour, qui sait, en passant sous nos volets, le vent dira je les ai déjà vus. Peut-être qu'un jour lointain, sur les neiges du jardin, de moineaux feront un brin de chahut. Alors mon amour, qui sait, en passant sous nos volets, le vent dira je les ai déjà vus. Et allez, et on y va. Dans les jardins à la française, on a tout taillé au carré, de sorte que chaque fois qu'on baise, on ressemble à deux escaliers, et deux escaliers qui s'enfilent, ça n'a rien de très libertin.
c'est d'un érotisme débile, m'a confié Auguste Rodin. Dans les jardins à la française, loin de penser à la luxure, on imagine surtout Louis XVI en train d'engrosser les serrures. Dans ces jardins géométriques, la sensualité est mal vue. Faut marcher droit, c'est pas pratique pour qui veut tortiller du cul. Des questions ? Bon. Dans les jardins à la française, on ne croise pas les filles de joie, mais plutôt la mémère obèse, promenant son cancer du foie, sous les parallélépipèdes que sont les marronniers punis. Apollon n'a pas la queue raide, et Vénus a les nichons gris. Dans les jardins à la française, le jardinier, aux yeux flétris, n'a pas une vie de barreau de chaise, vu qu'il ignore ce qu'est la vie. Amis, pleurons le sort bien triste de cet accro du sécateur, infortuné paysagiste, aussi bandant qu'un sénateur. Dernier couplet. Dans les jardins à la française, la tondeuse règne à coups de crocs. Vous faites très bien les crocs. Couvrant les bémols et les dièses du pauvre joueur de flutio. En conclusion, Marie-Thérèse, lorsque revient le joli mai, dans les jardins à la française, on n'est pas fier d'être français. Ah, qu'ils sont beaux, ah, qu'ils sont frêles, au moment du dernier adieu. Le jeune homme et sa toute belle, avec des larmes sous les yeux. Ils me flanquent un sacré cafard et me transmettent leurs frissons. Les amoureux du quai de la gare de Lyon. On dirait que c'est la dernière fois qu'ils s'étreignent furieusement, un peu comme si la prochaine guerre venait d'éclater subitement. Allez, ce n'est qu'un au revoir, et vos lauriers refleuriront, les amoureux du quai de la gare de Lyon. Mais ils ne veulent rien entendre, faut dire que je n'ose pas leur dire à quel point il est doux d'attendre celui des deux qui va partir. Facile à dire, dit ma mémoire, qui me rappelle que nous étions deux amoureux du quai de la gare de Lyon. Rien n'a changé dans les étreintes, il est toujours d'actualité, le gros chagrin qui nous éreinte au moment de nous séparer. Je ne vivrai pas sans te revoir, fredonne la pauvre chanson des amoureux du quai de la gare de Lyon. Si vous saviez, les amourettes, combien j'ai envie d'enlacer à plein bras vos deux silhouettes, histoire de vous remercier pour la tendresse qui s'empare de nos deux cœurs quand nous croisons les amoureux du quai de la gare de Lyon. Un train s'en va, un autre arrive, et le quai des adieux d'antan vient de se transformer en rive où l'on accoste comme les enfants, alors qu'elle sera belle à voir, la foule où se retrouveront les amoureux du quai de la gare de Lyon. C'est fini la clochette qui appelait les marmots à troquer la raquette au profit du stylo.
Adieu l'institutrice qui frappait dans ses mains et faisait la police dans la cour de récré de l'école du Patelin. On a bouclé les grilles et fermé les volets du royaume des billes et du petit Pousset. Là où la Nouvelle-France réveillait les matins, les trompettes du silence nous annoncent tous les jours le jour de la Toussaint. Il y a longtemps que je t'aime, jamais je ne t'oublierai. Te souviens-tu, Madeleine, des matins où l'on partait? C'est la rentrée des classes et la rentrée de rien, à la sortie des classes de septembre à fin juin. On ne verra plus les mômes déranger les vieux cons, il n'y aura plus que des fantômes pour se livrer bataille à la guerre des boutons. Les experts du futur, les cliqueurs de souris, ont dit que j'étais mûr pour Radio Nostalgie. Ils ont peut-être raison de vivre avec leur temps, mais peut-on s'empêcher d'avoir le dos courbé sous les neiges d'antan? Tu peux bien pleurer, Jeannette, nous n'irons plus te marier. Il n'y a plus que des noisettes au chemin des écoliers. C'est fini la clochette qui invitait le soir Fripounet, Marisette à fleurir les trottoirs. Dernière page d'écriture, on a écrit 100 fois à la craie sur le mur: un village sans école est un moineau sans voix. Il y a longtemps que je t'aime, jamais je ne t'oublierai. Jugeant que la plupart des Français étaient moins fiers d'être Français qu'ils l'avaient été sous Pétain, et que le drapeau tricolore flottait un peu comme un rat mort dans l'eau croupie d'un vieux bassin, un fier élu à la main moite qui avait passé l'arme à droite et qui fouettait de la trombine nous dit: mes frères, désormais vous allez avoir un carnet pour affirmer vos origines. Je ne citerai personne pour pas faire de peine à Éric Besson. Avec mon carnet citoyen, je vais pouvoir casser les reins aux apatrides de la pègre. Je le porterai en sautoir, car tout le monde doit savoir que mes parents ne sont pas nègres. Je suis un fils de l'Hexagone, et je ne permets à personne de plaisanter sur mon blason. Et si on me prend pour un Suisse, j'irai me plaindre à la police en leur prouvant que je suis breton. Eh oui. Je suis français de père en fils, mon père a tété la nourrice d'un chamelier du Cotentin. Ma mère était fille de notaire et petite fille de son grand-père, et rempailleuse de traversin. Mon oncle Albert était un con qui cachait dans un cabanon un officier de la Gestapo. En 43, fallait le faire. Il a même fait passer 2 juifs en Allemagne.
Et c'était dur, ils voulaient pas, enfin vous connaissez les Juifs. Ma tante était née dans la Creuse, au sein d'une famille nombreuse, atteinte de l'impétigo. Alors là, pour les jeunes, il faut expliquer ce que c'est que l'impétigo. C'est des furoncles qui poussent un petit peu partout. Dans les années 40, le soir à la veillée, comme il n'y avait pas encore la télé, on se pressait sur les furoncles comme ça, on s'envoyait le pu dans le... C'était très drôle, mais maintenant que la télévision existe, c'est elle qui nous envoie le pu dans la gueule. Bon. Je suis un Français de pure souche, et j'ai toujours au coin de la bouche un bon rictus de franchouillard. Surtout dans les repas de noces, où d'un pas viril et véloce, je fais la danse des canards. J'ai même appris l'accordéon avec Jean-Charles Gros Colomb à la MJ de Touche-Ménois, c'est dans l'Ariège. Et je prépare les vins d'honneur pour régaler les ingénieurs des pompes à merde du Crottoir. C'est toujours dans l'Ariège, le vieux. Le jour du 14 juillet, je plante des drapeaux français sur les fenêtres de ma rue. J'ai même fait tondre ma pelouse quand en 1972, un Allemand s'est couché dessus. Quand sur la Méditerranée, le Boche revient se faire bronzer, j'aime à lui crier « Vive De Gaulle !» Et d'un puissant revers de main, je claque la gueule à mon gamin, qui dit « Pauvre con, c'est même pas drôle !» Mais, patience, un jour il deviendra chauvin et fier comme un Gaulois, pourvu qu'il boive autant que moi. Si je devais partir sur une île déserte, en n'emportant qu'un seul souvenir, je prendrais à coup sûr la joie qui me fut offerte d'avoir eu des potes à mourir de rire, de ces copains farcis de plaisanteries douteuses qui faisaient chier les profs les plus cons, de ces mauvais esprits à la langue râpeuse qui fait mouche à toute occasion. En dépit des conseils des commandos d'adultes, des catéchismes de tout poil, c'est au vent des sarcasmes et des pires insultes qu'ils ont toujours hissé leur voile. Corsaires de maternelle aux genoux dégueulasses, anarchistes sans le savoir. Bon Dieu qu'il est bon de sourire à vos grimaces quand surgit l'ombre du cafard. C'est à ce genre d'école que j'ai eu la chance de m'instruire des choses de la vie. Et tout ce que j'ai gagné d'irrespect, d'insolence, je le dois au mauvais esprit qui se mettait en rang avec déjà la peur de tout ce qui marchait au pas, qui envoyait aux filles des poèmes mineurs quand les autres croisaient les bras. Ah, vous a-t-on traîné dans la boue, mes vieux potes, mes mauvaises fréquentations, noble conquistador de la petite culotte, chevalier du taste nichon. Un rire inoxydable explose dans ma tête quand je me redis vos prénoms et retentit comme un concert de clarinette dans les sanglots longs des violons. Et quand je jette un œil dans mon carnet d'adresses, je vois quelques croix sur les noms de ceux qui ont troqué le sang de leur jeunesse contre une bonne réputation. Faut pas leur en vouloir s'ils ont viré de bord, mais ça mine un peu le moral de voir que ces pirates ont confié leur trésor à la Société Générale. Salut mauvais esprit, je referme le livre qui ne sera jamais écrit, où je n'ai pas appris à lire mais à vivre un sacré moment de ma vie. Ce fut un beau départ sur les chemins d'enfance qui aboutissent à la clairière, où la brise d'amour et prise d'insolence vous rend un peu moins con qu'hier.
La nouvelle a couru à travers la savane, avis à tous les animaux. Les gorilles ont coupé des bambous et des lianes pour dresser un grand chapiteau. Surpris par cette annonce, les animaux méfiants, venus de 100 lieues à la ronde, ont alors contemplé avec des yeux d'enfant le plus grand chapiteau du monde. Les mains en porte-voix, un singe trapéziste a dit au fils de la forêt: on ne verra plus nos frères évoluer sur la piste, je crois qu'ils en ont assez fait. Nous avons engagé pour votre bon plaisir ceux qui nous jetaient dans l'arène. Aussitôt toute l'Afrique s'empressa d'applaudir, du Zimbabwe au bois de Vincennes. La nouvelle fit l'effet d'une bombe atomique et le cirque afficha complet. La région accusa un boom économique et les journalistes accouraient. Caméras et micros, antennes, paraboles, ethnologues, vétérinaires, sociologues et psychiatres et crédits agricoles envahirent bientôt la clairière. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, Hector et son fouet, attention. Un tonnerre de bravos accueillit la crinière d'un lion faisant claquer son fouet. Pour mater un dompteur à la mine moins fière qu'à l'époque où il paradait. Son numéro fini, le lion remit en cage le dompteur qui montrait les dents. C'est pas pour être méchant mais enfin ça soulage, dit un tigre à un éléphant. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, la reine du vélo sans selle, Madame Bachelot. Puis un hippopotame entra sous les fous rires devant un chasseur en jupette. Juché sur un vélo et la jungle en délire lui balança des cacahuètes. Bref, tout ce que l'Afrique avait compté de brutes et de rabatteurs imbéciles défila aux accents des pipeaux et des flûtes sous les larmes des crocodiles. Dans le feu d'artifice qui clôtura la fête, on vit surgir dans les projos. Vous faites très bien les projos. Pendu à sa liane, un authentique athlète portant un gamin sur son dos. Tout le cirque explosa en bravos frénétiques lorsque jaillit triomphalement Mowgli, fils de la jungle au sourire angélique, sur les épaules de Tarzan. Mowgli, fils de la jungle au sourire angélique, sur les épaules de Tarzan. C'est une légère petite brise qui passe à travers les jardins pour y faire sécher les chemises, les soquettes et les maillots de bain. Et comme elle n'est jamais en reste, elle remet ça toute la journée. C'est pas le genre à faire la sieste, la brise de l'île de Beauté. Malgré la chaleur généreuse qui entend vous griller la peau, on a l'impression délicieuse d'être caressé dans le dos par une petite main pécheresse qui ne craint pas de s'égarer. C'est pas le genre d'âme patronnesse, la brise de l'île de Beauté. Vénus un jour sortant de l'onde au large de Bonifacio se mit à souffler sur le monde la paix, l'amour et le repos. Mais Mars, qui était sur le qui-vive, décida de tout faire sauter. Elle en a pris plein les gencives, la brise de l'île de Beauté. Bacchus échoué sur la plage après une nuit de fiesta. Pour éviter d'autres naufrages,
décida de s'installer là. Et pour y mieux boire et mieux vivre, planta des vignes par milliers. Voilà pourquoi elle nous enivre, la brise de l'île de beauté. Tourne l'heure et file la vie, c'est dans quelques jours, mes enfants, qu'avec un brin de nostalgie, je rejoindrai le continent. Mais pour que les matins se lèvent, en partant toujours du bon pied, que souffle toujours sur mes rêves la brise de l'île de beauté. Oui, pour que les matins se lèvent, en partant toujours du bon pied, que souffle toujours sur mes rêves la brise de l'île de beauté. Au grand bal du château d'Échalote, enivré par le son des violons, Cendrillon a perdu sa culotte après être allé chier au donjon. Ça arrive. Comme elle n'en avait qu'une, la pauvrette a senti un coup d'air dans les reins. Puis elle dit à sa mère en faisant sa courbette: j'ai chopé une bronchite au vagin. Ne prenez pas de notes là. Saloperie, répondit sa belle-mère, j'ai trimé pour ton éducation. Et voilà que tu perds tes affaires, je comprends pourquoi tu pues du con. Cendrillon ajouta d'une voix blanche: c'est pas tout sac de merde car en sus, en perdant ma culotte, j'ai eu mes pertes blanches et j'ai de la chantilly plein l'anus. C'est incroyable quoi. C'est affreux ça. C'est affreux, c'est affreux. Ben oui. Autrefois on avait l'habitude de ces chansons là, mais maintenant... Non, c'est affreux. Non, maintenant, ça, on est stérilisé maintenant. Gros branle bite au château d'Échalote, quand Alarbin tomba sur le slip, en disant à sa sœur: et Charlotte, je te donne ça si tu me tailles une pipe. Va plutôt te branler la bergère, dit-elle en se bouchant les trous de nez. Il faut rendre le slip à sa propriétaire avant que le yaourt soit périmé. Ah oui, non. Oui, c'est dégueulasse, c'est dégueulasse. Nom de Dieu, j'ai connu cette salope, s'écria le dauphin en voyant le slip rempli de jus d'escalope qui polluait 4 départements. Je suis venu dans une citrouille qu'une fée transforma en carrosse, m'a-t-elle dit hier au soir en me touchant les couilles pendant que je lui broutais son balai brosse. Des questions? On mime après, on mime après. Enfin, rassurez-vous, c'est fini. On finit par retrouver la gueuse au grenier d'un horrible boui-boui, tourmentée par 2 sœurs belliqueuses qui venaient dégueuler dans son lit. Le dauphin épousa la coquine aux grandes dames des 2 manches à balai qui se sont recyclées chez les suceuses de pine, gougnotées par Madame de Fontenay. Merci.